أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, n baadiŋ Gambiyanoolu. Assalamu alaikum, n baadiŋ UDP-nkoolu. Yoo, ali niŋ ali baadiŋ maa lem Binta Dabo, die hard of UDP. Yoo, ntelu naata ka ali bee kontoŋ, ka ali tentu baake, ka moo bee jayi, ka a fo ali ye assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Yoo, n baadiŋ Gambiyanoolu aniŋ n baadiŋ UDP-nkoolu, nte le naata jaŋ n niŋ ali ye kaccaa. Yoo, alhamdulillahi rabbil alamina. N be Alla tentu la, n be Annabi jayi la. N naata jaŋ ne bii, ka moo bee tentu, ka moo bee jayi, ka n na party leader tentu ka a jayi, ka Mohamed Kante tentu ka a jayi. Mohamed Kante, i niŋ baara. Mohamed Kante, a baraka baake. Mohamed Kante, thank you so much. Alamaa Ala ye i joo. Haa, Alamaa Ala ye i joo. Haa, Alamaa Ala ye i joo de. N be duwaa la i ye siimaayaa baa la, aniŋ jaata kendeyaa niŋ harijee firiŋo niŋ ɲaatotaa, aniŋ tankoo niŋ suturoo. Ntolu UDP diŋolu, aniŋ bankoo diŋ kendoo bee, a bee be duwaa la Mamadi Kante ye. N ko, Fabakary Tombong Jatta ɲanta a loŋ na ko, ate mu Adama Barrow la tomboŋ moo le ti. Fabakary Tombong ɲanta a faŋ kaaɲaŋ na ɲiŋ palimentoo kono le. Fabakary Tombong ɲanta moolu buuɲaa la ɲiŋ palimentoo kono le. Suntu dipiteelu minnu ye a loŋ ko, moolu le kafuta jamaa ye karitee sika ye a fayi wo dipiteelu ye. Wo dipiteelu ye ɲantoo miŋ soto, Fabakary ɲanta i la buuɲaa niŋ i la respectoo sika la ka a dii i la. Ka a loŋ ko jamaa le be ɲinnu kooma. Fabakary duŋ jamaa te a kooma de. Moo kiliŋ ne be a kooma, wo le mu Adama Barrow ti. Adama Barrow duŋ ko a ye Fabakary Tombong Jatta samba naŋ ɲiŋ meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ate ye naa naŋ, a ye naa moolu butoŋolu loo palimentoo kono meŋ keta ntolu UDP diŋolu ti. Bari Mohamed Kante, bravo. Mohamed Kante, thank you so much. N baadiŋ kewo, n batu ŋa ali ye bankoo to, wo ŋa ali ye duuma, wo ye laya ŋa ali ye taamaŋ kaŋ. Thank you so much. Congratulations, Mohamed Kante. UDP la candidate miŋ ye a loŋ ko a be National Assembly, Fabakary Tombong Jatta butoŋo londi. Ŋa ɲiŋ ne fo ali ye de, butoŋ loo lem de. Ka a butoŋo londi, ali a butoŋo press. Ali niŋ a ye jii duuma. Wo lem de, ŋa ali tentu baake, ŋa ali jayi. N be muru la le naŋ audio sabanjaŋo to, hani bii ali niŋ ali baadiŋ maa lem Binta Dabo, die hard of you. Be ka noo ka a fo i ye tooɲaa le fo. Ali naa focus. A maŋ sika daŋ ne, no more sa, ali ye a to executive meeting, ali ye a kuma jee koteŋ, a ye daŋ. Niŋ nte ye a moyi waatoo ko kale, a maŋ sika daŋ ne, kuma executive meeting la. Wala ali be a loŋ na muŋ be keriŋ. Ate te national executive call. N be muru la back to West Coast. Na West Coast UDP kafoo, na West Coast UDP koolu, ali naa bula Yankuba Dabo nooma. Nte mu kuni wo jaama teŋ. Yankuba Dabo bii a funkata nuŋ. A maŋ ke nte miiroo ti de. Nte mu endorse nuŋ. Ala maŋ naa wo harijee jee. Bari bii Ala maŋ naa wo harijee jee, moo ne maŋ diyaamu ka kaŋ moyi, ŋa Yankuba Dabo le support. Niŋ a ko Yankuba Dabo, UDP, Ala le wo harijee. Aduŋ UDP duŋ, Ala bii, aduŋ UDP, aduŋ i be la kayitoo futa taaru la le, i ye i bee interview, i ye i bee ɲininkaa, i ye i bee la daliiloo fo, i ye i bee la fonkoolu litandi la. I ye interview ke, i ye i bandi, Ala ye muŋ harijee, wo le keta Yankuba Dabo ti. Bii bino daamiŋ, direct Yankuba Dabo, wo le mu n na fonkoo. Independent candidate yaa, n daa te ye sini. Bari n na UDP nka Yankuba Dabo, a la boxoo, wo le mu nte la boxoo ti bii, wo le mu n na boxoo ti sini. Aduŋ feŋ feŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ i be UDP, Yankuba Dabo la boxoo ye ke i la boxoo ti bii. A si a la wo ɲaa. Nte bee be ɲiŋ parti kono de, Yankuba Dabo maŋ ke nte la miiroo kuŋ foloo. Nte be moo jamaa la miiroo bii bii le. A maŋ je n na doolu toolu fo. Bari nte muŋ ke diyaamu te, niŋ muŋ ye nte loŋ, i be jaŋ, i be a loŋ na ko nte be n na miiroo to, i maŋ be soto la n na miiroo la. Haa. I be soto la n na miiroo la. Bari bii nte la miiroo maŋ, a maŋ naa win. Directly na Yankuba Dabo, m be na katoo dii la wo la. Directly m be a dii la wo la. Haa. Niŋ Ala ye n ɲoo sii ka taa fo luŋo ma. UDP bee caw. Feŋ feŋ miŋ ye a loŋ ko i be UDP le. Yankuba Dabo maŋ ke n dee kumpoolu, Yankuba maŋ ke kari bii sini. Bari niŋ Ala ɲaata Yankuba Dabo ke na UDP la chairman fonkoo, woto bee katoo, Ala a dii a la. An bee ye a dii a la. Caw. An ka kara interest jiibee, an ka kara kodoo jiibee, an ka kara nafaa jiibee. Niŋ nafaa loŋ, moo te tara la party kono. Kaatu niŋ i maŋ nafaa soto, m be foɲo party la. M be foɲo la. Woto, m baadiŋ UDP nkoolu, sako West Coast nkoolu, ali ye ɲaa loo West Coast kaŋ. Ali ye ɲaa loo Yankuba Dabo kaŋ. Ali ye Yankuba Dabo welindi massively. N ŋa n kali kali saba la, ali be ɲiŋ sisidi sisi. Niŋ n naata council, n be jawuyaa la hani siifoo Sonko faŋo ti. N be jawuyaa la hani siifoo Sonko faŋo ti. Kaatu nte dayɛlɛ koyi le be nte bulu. Ɲiŋ kabiriŋ ɲiŋ hani i ye a jaama jee TV, i se a loŋ ko UDP kuwo maŋ diyaa i ye. A ke moo naati naŋ jee ka naa UDP against. Muŋ keta maa janko Samu Sawo siifaa ti. So niŋ ite ye wo winindi tiɲɛ la to, comme Fabakary Tombong Jatta be ɲoŋ senso miŋ na House kono, a fanaŋ be wo le ke la. N ka kara ɲaadiŋ, n be n faŋo diboo moo wo moo, n ka karoo ke Gambiyanolu, sako UDP nkoolu. N ŋa a loŋ ko tooɲaa diyaamoolu be ke national level, dammaŋ la mistake miŋ ke UDP soto, UDP mistake miŋ ke n na keebaalu soto, i dammaŋ ye ɲoo je wo la, i dammaŋ be diyaamu wo la le, ka ɲoo la mistake dulaalu fo ɲoo ye. No, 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 wo keta le, a keta le, so m be a fo la national executive ko le ko, ali baraka baake, ali la wo loo dulaa, ali ye jee daafaa baake, woto Ala wo kamma la, m be ali bee tentu la wo la, m be ali jayi la wo la, niŋ waatoo to la. Naa Gambiyankoolu si a loŋ ko UDP party, wo le be looriŋ Gambia ye, wo le be looriŋ faŋ Gambia bankoo ko tonkoŋ naanoo. A keta jawoo ti baŋ, a maŋ ke jawoo ti baŋ, bari UDP party miŋ ye a loŋ ko, wo lemu bankoo la saama nafaa niŋ saama taaɲaa to. UDP be ka a jiibee ko, niŋ kaari le ye problemoo soto kunuŋ, bii n naata dookuu ke la, UDP buka wo jiibee. UDP ka a je ko, hani niŋ kaari le ye problemoo soto kunuŋ, bari bii, n niŋ a be dookuu ke la bii, UDP ɲaa be loo wo le kaŋ. Ko dookuu, niŋ wo maŋ ke, bankoo te dookuu noo la. Fabakary Tombong Jatta ɲolu, wolu maŋ tara bankoo dookuu kuwo ke kaŋ. Kabiriŋ itelu bota ɲiŋ mansa, kabiriŋ waati UDP keloo, Fabakary Tombong Jatta ɲolu bota. I ko Yaya Jammeh ko jaŋ, i ko Yaya Jammeh ko jaŋ. Muŋ ne ye a tinna Yaya Jammeh sonta support counting na? Yaya Jammeh maŋ ɲaŋ sonna support counting na. Ite wo kumakaŋo bota ite daa kono, Fabakary Tombong Jatta. N ye n soosoo, n ŋa loo, i ye a korobo sika. Biriŋ Yaya Jammeh boyita, i ko a ye ko i maŋ ɲaŋ sonna ɲiŋ support counting na. Wo kumakaŋo bota i daa kono, State House. Wo kumakaŋo bota i daa kono. I ko a ye ko i maŋ ɲaŋ sonna support counting na. A sara koteŋ i ye declare state of emergency endorse jaŋ. I maŋ naa gaɲee. Hani bii saayiŋ i taata Adama Barrow, i ko a ye ko i lafita i niŋ UDP ti kuntu, ntelu ye support. Wo fanaŋ taata wo ke. Wo keloo, saayiŋ a ko ɲoo ko saayiŋ, but UDP saayiŋ, bari UDP nkoolu ye bata saayiŋ, but nte be i dendi la House kono. I niŋ wo be siiriŋ House kono bii, i niŋ wo siiriŋ House kono siniŋ, ite Fabakary Tombong Jatta. Bari kooku niŋ UDP nkoolu i be jiibee kaŋ ne. Bari saayiŋ i la jiibee saayiŋ a danta le. Kante ye muŋ ke la, député doo fanaŋ be a ke la le jee, muŋ niŋ Kante maŋ kiliŋ. So be saayiŋ, taa niŋ siloo la, taa niŋ luwaa la, Kante niŋ semboo la, Kante niŋ jawuyaa niŋ haasisiyaa niŋ konnantiteyaa la. Haa. Bee pare ko Kante maŋ ite la kumakaŋo moyi. Kante le kumakaŋo moyi ka tambi ite faŋo la. Gambiyanoolu faŋo le ite la kumakaŋo moyi ka tambi ite faŋo la. A fele disgrace. primary school teaching certificate, college doroŋ jaŋ, yiroo doroŋ soto. Ite niŋ Kandeh siloo, i ka a fo ko so-called lawyer. Imagine, kibaari kotoo baa faŋ ɲanta wo bula i daa kono, i ye wo kumoo faŋ fo i ye. Wo le ɲanta ke la. N be UDP, domiŋ nte bota UDP, n taata parti doo to nuŋ. Bari nte miŋ ye a loŋ ko n be niŋ waca waca te, palaasoo le nte bulu, nte maŋ palaasi soto. Bari niŋ moo, niŋ i maarii maŋ a loŋ, niŋ n maŋ a fo i ye, i maarii buka a loŋ. A maŋ n kamfaa, a maŋ n bula kuma dambali fo la, n be UDP faasaa kaŋ, n be dookuwo ke kaŋ, nte mu UDP parti diŋo le ti. N na parti diŋyaa, wo moo toolu te a noo la n bulu. Aduŋ, hani n maŋ palaasoo soto jaŋ, wo maŋ a saabu nte n na parti diŋyaa moo ye wo taa n bulu. Hani i ye muŋ kamfandi ke, wo maŋ a saabu n na parti diŋyaa moo ye wo taa n bulu. Ali n na parti diŋyaa, ali n na a respect, n na a kuliyaa, n na a horoma, n na a buňa, n na a hono. Ali n na a kata noo ke baŋ, Gambiyanolu. N lafita Gambia bankoo maŋ dalaa noo, because Gambia bankoo ko m buka kuu ke senke. N ke kuu ke kuu le kaŋ miŋ ye a loŋ ko saama puru n si feŋ soto jee. Niŋ n maŋ feŋ soto jee, wo n te a ke la. N ye Gambia diŋolu batandi bii, n ye Gambia diŋolu batandi sini. Ali si a loŋ wo ɲaa. Ali si a loŋ wo ɲaa. Niŋ wo bota jee, Silo Touray, a baraka baake Gunjur, chairmanoo, a baraka baake, niŋ i ye diyaamoo moyi, i ye diyaamoo be naata, a si naata a koyita. Ite le mu foroo ti. Foroo la foroyaa buka baayi noo. I mu foroo diŋo, i mu foroo diŋo. So, a maŋ sika jaŋ ne te moo bo noo la UDP ka a samba NPP. Moo ko. A te a ke noo bii, a te a ke noo sini. Haa. A te moo bo noo UDP ka a samba NPP. A ye a bula taatoo foɲo fele, a niŋ a ye taa. Naata de, nte le jawoo, a maŋ sika jaŋ ne ke noo ka taa dookuwo ke, wo le mu fenke Sidi Touré. Sidi Touré ke fenke, a maŋ fenke, ate le ke Maa Danku samba naŋ Ciw TV, ka a sii Ciw TV. Ke duŋ a koto, ka a screw, ke UDP neŋ, ke Ousainou Darboe neŋ, fo a daa sawoo. Niŋ Sidi Touré, niŋ Sidi Cissé ko. Ite a maŋ sika jaŋ ne ko, ite be National Executive le. Ite maŋ taa lamoo kaŋ fo Sidi Touré. National Executive moolu, ali a maŋ sika jaŋ ne too faa la National Executive bukoo kono. Niŋ ali maŋ a faa jee, niŋ ali taata jee, n be B52 ɲoori la kaŋ. Moo te nte bayi noo UDP, moo te nte bayi noo UDP sini. Hani Ousainou Darboe, n ko bee ɲaata ɲoo jee. Ousainou Darboe faŋ maŋ, a maŋ UDP faŋo tuuma, a maŋ bo a kamma. I ye a fo muŋ ne, i ye a baŋ a fee, n naata a fo a ye ko, n naata tambi ɲaaɲaaroo. So, a maŋ siyaa moo ti jee. A maŋ siyaa moo ti jee, ali n na parti jiibee. N na parti jiibee doo, i maarii buka silaŋ. A di ka tooɲaa doo fo. Aduŋ muŋ ke kumoo la, i bee ka a loŋ ko i ye tooɲaa le fo. Wo ye woto kamma la. Palaasoo niŋ UDP ye ke taaroo ke ɲaamiŋ. UDP la taaroo maŋ ke bias taaroo ti. UDP ke palaasoo dii moo la ɲaamiŋ, i ka a samba démocratie niŋ siloo niŋ tiliŋo le kaŋ. I ka a samba wo kaŋ. UDP la taaroo ke wo le ɲaa. Woto ɲiŋ taaroo miŋ ye a loŋ ko i ye a ke teŋ, a bee sita siloo niŋ tooɲaa niŋ tiliŋo le kaŋ. So, bari Ala ye naata muŋ harijee, a maŋ ke problème ti. Still now, ite harijee doo, a be siloo kaŋ naŋ. A ɲanta bo la UDP nkoolu, a ɲanta bo la fenke la baake, Fati Cham la baake, Fati Cham, sukura Fati Cham, a ɲanta bo la baake. Fati Cham te 2018, Fati Cham ye area council chairman yaa safee le. A ye jikoo soto fo a tambita, fo a feloo maŋ ɲiiɲaa. A la jikoo niŋ i taata primary doroŋ Fati Cham le be win na jee. Bari i ye feeroo siti, jamfaa siti, jamfaa muŋ ye a loŋ ko jamfaa faŋ bota ate faŋ siŋo koto. You understand? So, luŋ miŋ na ɲanta taaroo ke la, wo le i ko a bayita le, Fati Cham mu naa délégation moo taa. Instead daamiŋ i naata a fo ko a maŋ bayi koteŋ. So, ate Fati Cham délégation jamaa baa taata. So, moolu munnu maŋ taa noo, wolu bi jee, wolu maŋ naa, bi jee primary ke. Wo le ye a saabu suppose ko be winta, Fati Cham naata fonko. Bari Fati Cham maŋ kamfaa. Fati Cham winta, a fintita naŋ, a ye Assobi kara, a ye Sibo bee, Assobi masanko bee, masanko Assobi duŋ, Sibo Sonko la nomination luŋ. Sibo Sonko winta, a maŋ niŋ kari fula saba sii, Sibo Sonko UDP jamfaa. Bari Fati Cham be UDP kono. A be jee, a be jee. Fo i maŋ a je, Ala tata ke. A maŋ député yaa. Ate maŋ loo nuŋ. I ye doolu taa nuŋ. Bari after, moo harijee daamiŋ, joŋ buka taa noo. After wo, wo maa naata withdraw, Fati Cham naata dii Fati Cham la. Fati Cham loota, Fati Cham winta. Saayiŋ a be House of the Parliament. Wo kamma la, bee muluntoo ɲaa Fati Cham la. UDP nkoolu. Feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko i ye palaasoo, i lafita palaasoo, i ye palaasoo ŋaŋa UDP kono, i maŋ palaasoo soto. A kana kamfaa, ali still naa, ali palaasoo, ali parti jiibee. Niŋ wo loŋ, woto doo miŋ ntelu bee, doo miŋ ntelu bee miŋ ye a loŋ ko ntelu bee mu forumoo kono teŋ. Assalamu alaikum, ntelu bee fan club for UDP, m be ali kontoŋ na baake ɲiŋ waatoo la. Ali bee kenkentoo niŋ ali kontoŋo la. Bii président baa miŋ keta bee ti, m be a kontoŋ na baake, m be a la vice président kontoŋ na, PRO, Golden Sasol, aniŋ keebaalu niŋ dindiŋ niŋ keebaalu bee miŋ be forumoo kono jaŋ, m be ali bee kontoŋ na, m be ali jayi la baake ɲiŋ waatoo la, bee kenkentoo niŋ ali kontoŋo la. Yoo, m maŋ moo bula jee doroŋ, too fo mandi, bari m be kafu dinkiŋ moo bee kontoŋ na, m maŋ moo bula jee, ali bee jawu, m be ali bee kontoŋ na. Musu kafu kee, dindiŋ keebaa, m be ali bee kontoŋ na ɲiŋ forum baa kono, forum buuɲaariŋ baa kono. Yoo, si naa doroŋ ka naa update damaɲiŋ dii ali la doroŋ. M be sunkaroo kono doroŋ, sunkaroo duŋ kuwo duŋ maŋ diyaa. Yoo, kamala, fo n si n wakkili doroŋ, na ɲiŋ makiŋ doroŋ, na kari fenta waati niŋ waati doroŋ, na kari moolu yaamari domandiŋ. Ok. Bii, comme bii moolu be social media bii, comme Amas Kara Jagne la programme be social media. So, si naa lafa doroŋ pour ka domandiŋ fanaŋ saata ali ye jee doroŋ, m be keriŋ, ali si a loŋ. Ok, Mandinkoolu ko de ite le naata, niŋ i fanaŋ, ite le ke muru. Amas Kara Jagne maŋ ke UDP kaŋ diŋ ti. A naata le, a niŋ a la futoo, UDP-nkoo ye a jiyaa. So, niŋ a la futundiŋ fanaŋ si ke koteŋ, a ye a koo dii UDP la, a taata party doo to. Wo maŋ ke diyaamu ti, diyaamoo miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta a fo la. So, ali bee ali ɲaa kaasaara, moo kana kumoo fo, moo kana kuwo ɲininkaa, moo kana kuwo wicci wancaŋ. A la right le mu, daa wo daa diyaata a ye, a be taa wo le to. So, wo kamma la daali taatoo foɲo fele, Ala maa niŋ kayiroo beŋ na jee, taa kanda, Ala maa niŋ kayiroo beŋ na jee, kila woro moto, la ilaha illa ko na rahmoro. Te UDP-nkoo na focus na politique ko la miŋ keta fenke Yankuba la ko ti. Because palaasoo, tooɲaa UDP palaasoo, palaasi kiliŋ. Bari n si hakiloo, kuu wo kuu niŋ n be a taamandi la, n si a niŋ hakiloo taamandi jee. Palaasoo miŋ ye a loŋ ko palaasi kiliŋ ne mu. Niŋ moo 16 be a safee, a si a moyi ko moo 16 mu, moo kiliŋ duŋ ɲanta wo palaasi kiliŋ soto la, wo palaasoo soto la. So, ɲiŋ ne maŋ naa wo soto, a jaata ite ko muŋ niŋ siloo maŋ taa baŋ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanolu. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP-koolu. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Binta Dabo, die hard of UDP. Yoo, n naata le n niŋ ali be kacaa la hani bii, m baadiŋ UDP-nkoolu. N ko député la siyaa ɲiŋ parliamentoo to, a maŋ ke feŋ ti, meŋ mu Adama Barrow la moolu ti, i ko i naata nakarentuyaa, tapaleeyaa, aniŋ kuruyaa kono, i naata niŋ wo le la. Wo kuruyaa duŋ i lafita wo le emphasize la. Ntolu la députélu minnu ŋa kartee fayi, ali kana siinoo de. Ali a botoŋo président, ali kana siinoo. Bankoo le be koleyaariŋ. Baluwo maŋ sooneeyaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Koleyaa niŋ dimoo meŋ be laariŋ Gambiya diŋolu kaŋ. Suntu ntolu UDP diŋolu. Fabakary Tombong Jatta ye n niŋ Adama Barrow kuntundi. Cuwawa, n ka a ye ɲina jaloo. Ibilisa. I ye n niŋ Adama Barrow kuntundi, i ye naa muru koteke, i ko itolu le marata Adama la. I ko i ye naa muru koteke Tombong, députélu, i ye mara wolu la, i ye mara bankoo moolu la. Wallahi billahi a te taa la noo. Fabakary Tombong Jatta, Tuma Njai siifaalu, ali m maakoyi. La ilaha illallah. Momadi Kante. Kante, Kante, ali m maakoyi Kante, Kante. Ŋa i tentu, m be i jayi la. N seewoota seewoo ɲaameŋ na. N seewoota seewoo ɲaameŋ na. Hay illa, hay illa. Dandulaa faŋo, m maŋ a loŋ noo. Cuwawa, ɲina jaloo, n ka a ye Iblis. Ɲiŋ ne ye ntolu niŋ Adama kuntundi. Bari Adama be naa nuŋ waatoo miŋ na, wo time a be finkiriŋ. N ko n taata ɲiŋ noo kaŋ a la ofisoo kono, a ko ate maŋ politique experience soto, so kalifaalu minnu be maraŋo to, a ko niŋ a tara a be taa la prison to le, ka a tandi wolu la ko a niŋ i ye sii, a niŋ i ye kacaa. Your godfather, your political father, i ye naa muru koteke ko ite ye naa wolu dooyaandi ɲiŋ bankoo, ite ye naa kummaayaa. I maŋ a je a taata ɲiŋ butoŋ la, ali butoŋolu président, musoolu mennu mu nendirilaalu ti, musoolu mennu te kayiti kende karaŋ na, i bee mu nendirilaalu ti ɲiŋ pale, ali butoŋolu président ɲe. Ali ɲiŋ président be to noolu ye jiinaŋ duuma. Haa, kuwo kurundiŋ be ɲiŋ dulaa to, ŋa kuu kendoo ke bee ne. A ye ɲinnu mee fo ɲiŋ moo siifaalu de. Haa, wo, n ka a ye APRC la jaka faloolu. Minnu ye a loŋ ko APRC, Yaya Jammeh faŋo ye ɲinnu haraamu la duniyaa kono. Yaya Jammeh la patiyo moolu ye ɲinnu haraamu le. Because ɲinnu mu moo kuruŋolu le ti, moo jawolu le mu, Ibiliisa teerimaalu le mu ɲinnu ti. Saaɲaŋ doo ba wolu be jee le, APRC forol, foro forol. Nte wo, n ko nte wo ɲanta APRC seyindi la le, APRC la kuruuloo seyindi. Baawo ɲinnu mu askoola le ti Barrow la NPP. Ali te taa wo to, ali ye moolu la patiyo fanaŋ, ali ye wandi diŋolu la patiyo hijack. Cuwaawaa niŋ a la keebaa, ɲinnu ɲoŋ naafiku wata ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. Naafika Ibiliisa, niŋ i ye a moyi, ɲiŋ ne mu. Cuwaawaa, naafikoo. Hey, Allahu, international naafikoo. Bari silaŋ dipiteelu, Tomboŋ dipiteelu, Adama Barrow faŋo maŋ semboo soto wolu ti. Wolu fanaŋ hadamadiŋolu le be i kooma, i ye kartee fayi i ye. Woto i be siiriŋ i la moolu le ye jee. Saayiŋ itolu ka itolu be dookuwo la Adama Barrow. Ɲinnu naata dookuwo la Gambia bee le. Ali maŋ UDP konnanteeyaa niŋ UDP haasidiyaa, ali maŋ wo bondi ali sondomoo kono. Billaahi a te beteyaa la alitolu to. UDP konnanteeyaa niŋ UDP haasidiyaa, atolu maŋ wo bondi ali sondomoo kono. Du dem. Waaw, m be ali fanaŋ je la jaŋ ne, Ala maŋ ke la ali jiilaa ti. Ala ye ali busa, sariyaŋo ye ali busa. Ala niŋ naafikoo nte, a niŋ naafikoo nte. Naafikiyaa ka semboo soto, labaŋ kuu buka tara jee. I maŋ a je ali be ɲoo kosi la. N ka a ye rimbaŋolu be boyi la. Kaasoolu be teyi la. Kamfaatoo siyaata. Atolu maŋ kuu je foloo. UDP hakoo niŋ Ousainou Darboe hakoo. La ilaha illallah. A be bo la le fo a ye seneyaa sette. Komi sikaaba jarata jaajee kesoo to tulantolu naati. Fo niŋ ntolu maŋ doo Adama yaa, niŋ ŋa n doo Adama yaa, niŋ ŋa n na naafuloo dundi a kono. Bii a ka naata ke ntolu ye jamfanteŋo ti. Nte maŋ haaɲi jamfaa, jamfaa labaŋo be zéro. Adama Barrow, i be malu la UDP ye ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Fabakary Tombong Jatta, ali be malu la Yaya Jammeh fanaŋ ye ne. Ali be malu la APRC ye ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Cuwaawaa UDP. Mamadi Kante, a ye fenke butoŋo londi, Fabakary Tombong Jatta, bo ko kaasiriŋ, i ka a miira feere ɲiŋ mix la. A be manaŋ ko, nooroo kiliŋo faŋo te a baloo bala. Nooroo. N ka a ye nooroo. A mu ko. Kunuŋ ŋa a je le n ko nte maŋ fo a ye wanjoo le teyi baŋ. Fo a ye muŋ ne teyi baŋ, bo ko kaasiriŋ. Haa? I be UDP député le, ali fata i la. Ɲinnu mu karantilaalu le ti, niŋ i la londoo le be siiriŋ. Hayi, londoo le ka bankoo samba, my dear friend. Ɲinnu bota londitiyo le bala. I la keebaa Ousainou Darboe. Londoo le ka bankoo samba, bari londintaŋo te bankoo samba noo la. Adama ye meŋ fo a ko a be taa prison to, a niŋ ɲiŋ ne baa ate maŋ experience soto, a maŋ londi soto. Atolu naa la wo londintaŋyaa bee, ali naata ali ye a dii nondi koteŋ. Saayiŋ zero of zero. Atolu bee niŋ Adama bee zero. Fabakary, i ko muŋ ne be ate buloo kono, maŋ qualified certificate le be a buloo kono. I ko teacher. Ɲiŋ maŋ ke senior teacher faŋo ti. Ɲiŋ, he is not a qualified teacher de. N ka a ye qualified teacher, a maŋ ke wo faŋo ti. Fabakary Kante, ɲiŋ certificate faŋo te ɲiŋ buloo kono. I ye a loŋ muŋ ne be ɲiŋ buloo kono, nurse school certificate. Naafikiyaa, nurse school. A ye a karaŋ jee, a karaŋ jee international. Aniŋ cuwaawaa. Wo le be itolu buloo kono. Naafiki certificate o, wo le be ɲinnu buloo kono. Bari ɲinnu maŋ degree soto, i maŋ anything soto. Zero. Adama wo ka a yita i la ntolu, biri wo kana na ntolu ka taa kuwo meŋ ke wo ye. Ɲiŋ maŋ karaŋ. UDP ŋa a kata le. Faanoo taa ŋa ɲiŋ biti. Kuwo bee ŋa ɲiŋ biti. Bii ɲiŋ na ntolu jamfaa. Alamaa Ala ye n sawoo londi Adama Barrow ma. Ala niŋ ɲiŋ sunkaruluŋ baa horomoo to. Ala maŋ sawoo loo la. M be daŋ na ali ye jaŋ ne, ali niŋ ali baadiŋmaalu Binta Dabo, die hard of UDP. Yoo, kumoo maŋ diyaa niŋ a tara duŋ fanaŋ m maŋ a fo ko ali si yamfa n ye. Ala baraka baake. Ala maŋ n na suŋolu muta niŋ n na saloo la. Ala baraka. Thank you so much. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu. Assalamu alaikum, baadiŋ UDP-nkoolu. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Binta Dabo, die hard of UDP. Yoo, nte le naata hani bii n niŋ ali be kaccaa kaŋ. Fabakary Tombong Jatta, n ka a ye Ibiliisa la moolu, n ka a ye naafikoolu mbembaalu, n ka a ye mennu ye a loŋ ko i ka teerimaa fuloolu niŋ diŋolu niŋ faalu kuntundi. Ala subhanahu wa taala faŋo ye kuu le fo wo dulaa to de. La ilaha illallah wa. No, ɲinnu be tuluŋ ke la duniyaa la, anduŋ i be tuluŋ kaŋ ŋa a miira la alikiyaamoo fanaŋ na. Parce que duniyaa jaŋ, Fabakary, ali nte tu la jaŋ. Ntolu ŋa n na bataa bee ke Adama Barrow ye. Ŋa n na munafaŋo bee sika ŋa a dundi Adama Barrow kunto. Atolu ko Adama ye ko UDP bayi, Ousainou niŋ a la moolu bayi. Adama sonta ali ma. Bii Adama be ali buloo kono ko cafu siisewo. Niŋ i ye siisee siŋ kalama fuloo bee siti, fo i ye a bambanta kodi i ka a yelandi a la jaŋ. Ali ye naa Adama ke wo ti. Atolu ye a ke doo jooraŋo ti. Ite fanaŋ ye naa muru koteke depiteelu mennu ye a loŋ ko moolu ye i la kartee fayi, i ko i bi naa wolu doo jooraŋ bo la ɲiŋ parliamentoo kono. Ɲinaŋ naŋ Mohamed Kante, a baraka. Depiteelu, ali ɲiŋ doo jooraŋo bondi n ɲe ɲiŋ parliamentoo kono. Biriŋ ɲiŋ naata waatoo meŋ na i ko i ye a tomboŋ, ŋa ɲiŋ ne fo ali ye. Niŋ ali taata YouTube, ali taata n na audiolu to, ali be a tara la jee le. N ko ali ɲiŋ butoŋolu press. Press butoŋo le mu, ali a press, ali niŋ ye jii naŋ. Woto Kante ye Fabakary butoŋo press, a niŋ a jiita fo a daa ka kaba kaba. N ko a ye kamera sunoo le jiita a kaŋ naŋ. A daa be kaba kaba la, keebaa daa be kaba kaba la. A maŋ i hilla meŋ na, Kante ye ɲiŋ daa fadi le, a ye a daa fadi, a ye a tamoo fadi, a bulu maŋ malaa, a niŋ kayitoo be ɲoo. Haajillahi la keebaa malulunto. Wo daa, a daa kara tantaŋo ka seeki le, ka jara jara. I ka a miira ko wuloo meŋ ye a loŋ ko, m maŋ a loŋ m be a fo la, m be sunkaroo le kono. Fabakary Tombong Jatta. Billahi, Fabakary, UDP la hakkoo niŋ wo bota atolu bala wo bala. UDP, Ousainou Darboe la hakkoo bota atolu bala wo bala. UDP la hakkoo be atolu. Ate atolu niŋ Adama bee 0% ali be ke la wo le ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wallahi, juloo joo luŋo miŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne, Ala be keloo ke la ɲiŋ, a be sawoo londi la ali ma. A be ali barakoo naa la ali halakindi la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Atolu, ali ye a toroo le fii, a be faliŋ na ali ye ne. Atolu le ye kanuntee maa fuloolu teemoo tiɲaa. Moo siifaa Cuwawa. N ko a ye ɲina Jaloo. Cuwawa o Cuwawa. Cuwawa. M maŋ a loŋ, n ko nte ŋa kamera le je n ɲaa la. Biriŋ i be Fabakary butoŋo londi la, Cuwawa keta ɲaadii le? Cuwawa o Cuwawa. I ye i la keebaa butoŋo press, i ye a daa busa. Mohamed Kante ye a daa busa, a bulu maŋ maa, a siŋ maŋ maa. N ko ɲiŋ bankoo be dimindiŋ ne, waayi moolu be kamfaariŋ maa. Baluwo be koleyaariŋ, feŋo bee be koleyaariŋ. Ŋa naa muru koteke n na depiteelu ye tara n na parliamentoo to i be i la dookuwo la. Fabakary Tombong Jatta ko a ye koleyaa kuwo landi ntolu kaŋ wo fanaŋ la. Niŋ ali maŋ ɲiŋ butoŋo press n ɲe, da, Binta Dabo ka diyaamu de. Ali ɲiŋ butoŋo press. Ali ɲiŋ butoŋolu press. Ali ye jindi naŋ, i niŋ ye jindi. Adama Barrow faŋo, ali ye a butoŋo press n ɲe. I ka tapaleyaa kayitoolu mennu sama naŋ, ali Adama butoŋo press n ɲe, ali a jii naŋ duwa. Haa, UDP. Bankoo la diŋ kendoolu, bankoo moo kendoolu. Ŋa bankoo bondi fo bankoo bota. Ntolu taata ŋa kendeyaa ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa kendeyaa ke Adama ye. Adama ye ke bulata ntolu la kendeyaa ko bii Adama ka ntolu bayi. A ka niŋ Cuwawa, Cuwawa meŋ ka ate kalindi la jaŋ. Aniŋ Fabakary Ndemo keebaa. Kunuŋ ne Ndemo keebaa daa jara jarata ɲiŋ dulaa. Shake, shake. Daa be n ko de fo a ka poŋ ne faŋo mali ɲiŋ ŋa to poŋ la koto la. La ilaha illallah. M be muru la le naŋ audio saba ɲoŋ hani bii ali niŋ ali baadiŋ Binta Dabo. Dayi ha. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyanoolu. Assalamu alaikum, m baadiŋ UDP-nkoolu. Assalamu alaikum, Binta Dabo, die hard of UDP group. Yoo, nte le naata ka ali bee kontoŋ, hani bii m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be kacaa la Mohamed Kante, hibaari musubaa muruta naŋ ne. I niŋ baara, i niŋ baara. Niŋ dookuulaa ye dookuwo ke, i ka a fo le i niŋ baara. Ŋa a fo ɲiŋ fo ali ye ne ko Fabakary Tombong tambonta waatoo meŋ na ka naa ɲiŋ parliamentoo to. Bari ali si a butoŋo press n ɲe, ali ye a butoŋo jindi, ali niŋ a ye jii naŋ duuma. Woto Mohamed Kante ka butoŋo press le, Fabakary Tombong Jatta niŋ a jiita naŋ duuma. Ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ɲanta ke la. Depiteelu, ali ali mulunta ɲooyaa, ali ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko Fabakary Tombong Jatta mu moo kiliŋ ne ti ɲiŋ parliamentoo kono. A niŋ a la wo ɲankumee fo wulindiŋ ne m bayi ka a fo meŋ Cuwawa, Cuwawa Sidi Njai, Cuwawa. Aniŋ wo musu moolu mennu ye a loŋ ko a ka i maa la Tombong depiteelu le ti, ali be butoŋo londi, ali ye press. Bari i ye a loŋ, Cuwawa, meŋ ye a loŋ ko n ka a ye Ibilisa teerimaa, Cuwawa. Sidi Njai, Ibilisa teerimaa, Cuwawa. N ko, Ibilisa kafoo moolu le mu ɲiŋ ti, Cuwawa niŋ Fabakary Tombong Jatta, Ibilisa teerimaa wolu. Haa, mennu ye a loŋ ko Seetaane teeri, i ye moolu niŋ Adama Barrow kuntundi, i ye moolu niŋ Adama Barrow kuntundi, Cuwawa, Sidi Njai. Sidi Njai, i faaɲaa ɲanta a miira la ɲiŋ duniyaa kono jaŋ ne de, jaŋ mu duniyaa ti, moo te tu la jaŋ. Fabakary Tombong Jatta, atolu le ko Adama Barrow, i ko UDP bayi, i ye Ousainou Darboe bayi. Fabakary Tombong Jatta, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Wo le ye a tinna biriŋ i ko i ye Ousainou Darboe bondi vice president, moolu taata bidoŋ kosoo niŋ luwo le ye i teyaa. Bari ntolu fanaŋ wulaaraŋ tiloo ŋa luwoo loo n na bundaa daa to le. Because ŋa a loŋ ne ko Ousainou na bundaa daa to ŋa luwoo loo jee, n kontaanita fo n seewoota. Haa. Aniŋ i kuyaa moo bee stressoo fayi jana. Because ŋa a loŋ ne ko ite la mansakundaa, hani a be tiɲaa la fanaŋ, a maŋ ɲaŋ na ntolu tara la jee. Woto niŋ ntolu la bondoo bota Adama Barrow la mansakundaa kono, woto wo mu ntolu ye alhamdulillahi rabbil alamina. Baawo ate le ɲanta ntolu bayi la. Bari ntolu maŋ ɲaŋ na resign na ka bo ate la dookuwo to. Woto santa Yalla, Adama Barrow, ntolu ŋa n na dookuwo ke le. Cuwaawaa naafikoo aniŋ konkeebaa, n ka a ye kimpansi. Niŋ i ye a je ka a miira konkeebaa, niŋ i ye a je ka a miira kimpansi, niŋ i ye a je ka a miira ko wulu kotooriŋ. Fabakary Tombong Jatta. N ka niŋ meŋ faŋ ka munu yaa, i buka understand noo. Yoo, saayiŋ, Fabakary ko a be ke la kuma baa saatalaa le ti dipitee buŋo kono. Fabakary Tombong Jatta ko a be ke la diyaamulaa baa le ti dipitee buŋo kono. Niŋ a taata Adama Barrow ka a fo a ye, "Thank you so much, bravo, my speaker." Yes. Bari